nga mapda. O Jesus, agyaman na, di mata. Iti dito nga agundaway manen kakabsat. Kablaawan kayo, amin, ngagdengdengeg iti natalged, naragsak, kan natalinaay, nga kasasaad. Awisen kayo manen amin, nga makipaset, kakabsat, iti daytoy nga adal. Tapno agtultuloy nga umado iti pannakaammo tayo, iti biyang kansidong ni Apo Diyos. Gapuna, kablaawa ka nang nangruna, dagiti masaksakit nga maaddaan kayo kumalaeng iti naidaklan nga pananginanama ken panagtalek ken ni Apo Dios. Tapno mariknayo kumat yad adupay nga kay papananti ayat na ti kaasin na ken ti panangisalakan na. Oray dagiti ububing kablaawan kayo amin agragsak ken agrag-utayo kuma amin na pada-pada nga mga miris kadagitoy nga banbanag. Oray pa dagiti adda iti balasiw taaw nga agdengdengeg ka nagbuybuya kada iti Facebook da. Kablawan kayo amin nga gagayem ko dita. Pastamet 10 NLM nga nadamag ko nga dandanin malpas da AWR nga pakaipablaakan tumet dagiti sasao ti Dios iti tangatang. Kasakbayan nga rod nga agpatuloy tayo awisen kayo manen iti panagtamed tapno agkararag tayo ken ni Apo Dios. Amami nga dakat sa dilangit, awisen da kamanen o Diyos nga makidanggay kada kami, iti da ito nga gundaway, iti panagadalmi, kada iti sasaom. Tapno, sika apo ti mangisuro, kan mga ipalawag, kada kami kada gito'y ba, eten ti Espiritu Santom. Dawaten mga rod ti talinaay, kan talna kada iti puspusumi, kan ti panangidalan kada kami ni Apo mga Jesus, tapno saan kami nga matnag, iti panagdua-dua, wenno pan nakaalilaw, bendisyon ng nga rod ama, dagiti kakabsat ko, nga agdengdengeg, iti sadino man nga paset, o Diyos nga danunen, da ito nga radio station. Tapno da kami amin ama, marik nami, ti kay papananti, at adupay nga wagas ti panagayat mo, ti kaasim, ti dungom kan panangisalakan mo kada kami. Agyaman kami nga rod unay ama, iti panangdengeg kan panangipateg mo, kada gitoy nga dawat mi, kan kidaw ken ka. Tadinawat may amin dagitoy, nga si tatalek kami, sinanama kami kan si papamati, maipon amin kan ni Apo mga Jesus, ananubot kada kami. Amen. This is your Adventist World Radio. May daydayaw kumalayang ni Apo Diyos, iti nagbabaytan tayo, kakabsat. Iti dayto nga gundaway, sagutan kayo manen kakabsat, iti maysa nga napintas nga adal. Mabalin nga nang nangagyon, dagitoy met nga adal, naman pekasta, adu dagiti may bagak kada kayo, nga napapatag unay nga wagas dagitoy nga adal. Gapuna nga kisarkan tayo itatang adal kakabsat, pinaulwak iti dagiti pinili ti Dios. Numapagsasaritaan kakabsat ti pinili wenno mapili, nagasat dagiti tattao nga mapili. Uray pay iti panagbibinalubal iti politika, nagasat dagiti mapagasatan no kwa nga mapili kang runaan iti panagakem iti kangatuan nga saad presidente, no? Ket kadagitoy ba kakabsatan na no mapantayo kadagiti nailubungan nga pannakapili, masapul ditoy kakabsat dagijay adu nga pakakitaan kang runaan unay iti nailubungan nga edukasyon. Dagito iti kang runaan nga pakaibasaran no kwa ti pannakapili ti maysa nga tao nga abdaan iti napateg nga akem iti paginlian. Ket masapul dati nangatong nga edukasyon. Numan pa'y kasta kakabsat, iti biyang ni Apo Diyos, saan na nga masapul ti
na ilubungan nga edukasyon. Niya po Diyos, saan na nga kitaan ti kasasaad ti tao, ti porma ti tao, wenno noan niya man dayjay addaken ko na. O dikit tikit kitaan ni Apo Diyos kakabsat, no kasano nga ti tao, ket awaten na dayjay panangayab ni Apo Diyos ken ko na, tapno marikna na kumanga iso ket pinili ni Apo Diyos. Kakabsat, no usigen tayo dagito yung banbanag, adda dagiti mapili no daduma nga saan nga mapagtalkan. Ado dagiti agnaya-ngaya papili, ado dagiti karkari. Ngaminton no dumtengan ti panagbalay gida kadagijay nga tartari gagayan da, amin dagijay nga karkarida, mapukaw ken malipatan da. Kakabsat, nuapay ngamin, adda dagijay sabali nga tarigagay kadagiti puso da. Ngam ditoy, adda duwa nga kasasaad ti pannakaawis kakabsat nga iparangko kada kayo ita. Maysa nga nailubungan nga pannakaawis, ken maysa nga nailangitan nga pannakaawis. Gapuna daytoy ti serkan tayo, nailangitan na pannakaawis kakabsat na. Ket luktan tayo daytoy nga adal iti libro ni Juan kapitulo 15 bersikulo 16. Maysa nga adal daytoy kakabsat nga inbutaktak ni Apo Jesus. Napintas unay ti panangipablaak na. Kunana kastoy. Da kayo didak pinili. Ngem siyak pinili kayo. Ken inkabil kayo. Tapno in kayo. Ket agbunga kayo kuma. Ket tibunga yo manayon kuma. Tapno ti amin adawaten nyo ken ama itinagan ko, itden na kuma kada kayo. Itahin tayo kakabsatan na. Da tayo, saan tayo nga nagkandidato, nga inawagan tayo ni Apo Jesus, tapno pilyon na tayo, saan? Saan tayo met nga nagadal, tapno da tayo maikari tayo nga pilyon ni Apo Jesus, saan? Saan tayo met nga mabalin nga aramaten, dagiti kinabaknang tayo, tapno da tayo maikari tayo nga pilyon ni Apo Jesus, saan? Pagsipod ta, idi ni Apo Jesus pinili na dagiti tattao nga agayat ken kuana kastoy ti kunana iti Efeso chapter 1 verse 4. Kunana ni Pablo kastoy. Kas iti panangpili na kada tayo ken kuana Kristo. Idi saan pay anabangon ti lubong. Tapno agsanto tayo ket awan kumati pakapilawan tay iti sangwanan na. Iti kastangarod kakabsat, saan nga maigapo kadagiti aramid tayo? Saan nga maigapo kadagiti pannakabalin tayo? Uno niya pa man. Agsipod ta, kasakbayan man pa'y nga maparswa daytoy lubong, pinili na tayon ni Apo Jesus. Nakita nan, amunan dagiti so amin. No da tayo, ket adda tayo nga agayat ken kuana, wenno adda tayo nga pasalinungan laeng ken kuana. Nakita nan dagito nga banbanag idi. Gapuna, iti panangpili na kada tayo, wenno ti maysa nga mapili napateg unay kakabsat. No pinili na ka ni Apo Dios, sika mapagtalkan ka. Mapagtalkan na ka. No pinili na ka ni Apo Dios, amuna nga sika ay ayatem isuna. No may saka nga rod ka dagiti pinili na, amuna, nga sika, agtulnog ka ken kuana. Iti kasta, kakabsat, maamiris tayo nga rod. Nga ti panangpili na kada tayo, idisakbay pay nga naparswa daytoy lubong. Itatano da tayo, kakabsat, ket pinili na adda intalek na kada tayo. No sika ket napili ka, mapagtalkan na, adda intalek na ken ka. Adda may isa nga istorya di jay Biblia kakabsatan no? Nga di jay Reyna Candace, Reyna dagiti Ethiopia, innala na ti may isa nga yunuko nga nangitalkan na kadagiti isu amin agameng na. Apay mapagtalkan na di jay yunuko. Na? Kasano ti kaado ti gameng na di jay Reyna dagiti Ethiopia?
O hantay nga mo, balin nga hantay yung mabalin na bilangan. Ngayon matalak day jay, mapagtalkan na. Kahit nasa wen, ti tao nga mapagtalkan, uray no maysa, uray no kabasitan kadagiti sanikwa day jay nang italakkan kwa na, saan nanto nga dadaelin nga pulos. No dikit an na dan na unay, kastamet kakabsat, panang pili kada tayo ni Apo Jesus. Idi nga pinili na tayo, intalak na kada tayo, dagiti iso amin, intalak na. Intalak na kada tayo, kakabsat, ti panang ipakaam muna, iti palimod na kada tayo. Kakabsat, na? Dahito yung nga panang italak, uno panagtalak ni Apo Jesus kada tayo, saan ko mga madadael? Tupay kasta, adda may isa nga nagtalkan na, kakabsat, na? May isa kadagiti apostol na, nga nagtalkan na, saan na nga sinalimutmutan dayjay, panagtalak ni Apo Jesus kenkwa na, so ako na ni Apo Jesus, iti libro ni Juan, kapitulo 6, versikulo 70. Saan kayo aya pinili asang Apolo ket dua, ket maysa kada kayo isu Diablo, isu dayta ni Judas. Idinto nga isu ket pinili ni Apo Jesus, nga agakem kas maysa nga apostol na, maysan dayjay nga kangatuan nga akem ti tao iti lubong kakabsat ken iti nailangitan nga kasasaad. Dinadael dayjay ni Judas, insukat na dayjay kadagiti banbanag nga nailubungan, basit nga kantidad nga nailubungan, nga banag 30 nga bagi ti pirak. Anyan nga kinaubbaw kakabsatan na, itatakas to'y. No ni Apo Diyos kat pinili na tayo, kakabsat, at dadakkel una nga plano na kada tayo. Datayo matla nga pinili na, datayo nga mismo tinakaipaayan ti sakripisyo ni Apo Jesus. Saan nga dagayay tattao nga saan nga agayat ken kuana, no pay isuda guyuguyen ni Apo Diyos ida, ngam saan da nga kayat. Dahito dahil sarsaritaan na, itis ilibro dagiti Salmo, chapter 58, verse 3 and 4, dagiti nadangkes na isupadidan manipod aanakan, ngagsauda iti ulbod apaman nga mayanakda, tidila da kasla, tigita da kasla gita ti uleg, kasla karasaan at uleng arinipkan da dagiti lapayag da. Uray pa'y bagbaga amida, kadagiti sasaw ni Apo Diyos, awan lang, saan da nga kayat. Na? So kadakwada kakabsat, saan nga maipaay kadakwada, dahi sakripisyo ni Apo Jesus, numan pa'y ay ayaban na ida, ngam saan da nga kayat. Itata, tapno maawatan niyo kakabsatan na, dahi sakripisyo ni Apo Jesus, ije cross, dahi dara na nga naiparukpok, ije kalbaryo, maipaayla ang kadagajay pinili na idi kasakbayan pa'y nga mabangon daytoy lubong. So hangkay ko mga kamali kakabsata, saan ko nga ibagbaga kakabsat nga saan nga maipaay kadagiti isu amin na tattao. Maipaay kuma kadagiti isu amin nga tattao. Ngem dagijay agmadi saan da nga mabalin nga sagrapan daytoy. Kasla ko makastoy kakabsata na, mangtedak kada kayo iti may nga narabaw nga example. Adda sa nga pulo nga tattao, kabsat, nga napanda iti pagdadayaan. Idadada ni iti pagdadayaan, nakita dagiti tattao nga dadduma nga dayjay insagana da saan da nga kayat nga kanen ken inumen. So nga uray idi na ayaban da saan da nga napan? Ngem dagiti mayat nga mangan iti dayjay ken mayan ka uminom napanda. So kasto lang kakabsatan na narabaw nga pangarigan. Kastamot laeng kakabsat ti panangawis kada tayo ni Apo Jesus, ni Apo Diyos. Inted na, tibiyag na. Insagot na, kariti isu amin. Ngam saan nga isu amin, kinayat na nga awaten. Now, karagiti pinili na kakabsat. Adda na pintas unay, nga kayat nga ipalawag ni Apo Jesus ditoy. Kasto iti kunana, iti libro dagiti Roma, taga Roma. Iti versikulo 29 ken 30. Tadagiti naamuan na asigod, pinili na met ida idi. Tapno mayasping da iti ladawan ni anak na.
tapno isu agbalin nga inauna kadagiti adu a kakabsat. Kitain tayo kabsat na. Dagiti pinili ni Apo Diyos kasakbayan nga mabangon ti lubong kayat na ida nga mayasping da iti ladawan ni anak na. Maiso ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Tapno isu ni Apo Jesus agbalin nga inauna kadagiti amin nakakabsat. Verse 30. Ket dagiti dinutukan na idi inayaban na met ida. Ket dagiti inayaban na pinalintag na met ida. Ket dagiti pinalintag na inday dayaw na met ida. Pakita yung kakabsatan na. At dagayam na pintas unay nga plano ni Apo Diyos iti panangpili na kada tayo. Kakabsatan na. Pinili na tayo tapno mayasping tayo iti aladawan ti anak na. Inayaban na tayo. Dinutukan na tayo. Pinalintag na tayo. Inday dayaw na tayo. Apay. Kakabsat. Nagasat unay ti mapili. Nang runang unay no ni Apo Diyos ti mangpili. Itata. Kastoy kabsat kong agdengdengeg. Numariknam. Nga dagitoy nga adal ket maawatam. May saka kadagiti pinili ni Apo Diyos. No saan ka pa'y nga naibilang. Iti ili ni Apo Diyos nga ginatang na iti bukod na nga dara. Iso nga inikan na iti tanda. Laglagi pa yung kabsat na. Nga asino man nga mapili at datanda ken kuan na. Dayta nga tanda naggapuken ni Apo Diyos. Iso dayta ti aldaw ti Sabado. Ket iti aldaw ti Sabado kayat ni Apo Diyos nga makipasit ka, makigimong ka kenkwana, iti nasantuan nga gimong, dahita ti dakdakamaten ti surat mutlaeng. Ket dagiti isu amin nga pinili ni Apo Diyos, pinalintag na ida. Adda pamaneknek kakabsat. Iti oras nga sinalimot mutamon, dahi pamati. Ket naawatam dayta, inted ni Apo Diyos ken ka dahi tanda. Isu dayta ti may kapitong aldaw nga panagnilin, isu dayta ti Sabado. Now, nuwa pa yung ni Apo Diyos, kastoy kakabsatan na. Napintas unay dito, kat kadagiti suamin nga pinili na, nang ted kada tayo, iti maysa nga pamanaknak, iti libro ti Hebreo, chapter 11, verse 16. Kastoy ti dakdakamaten na dito yung nga surat kakabsatan na, tapno maawatan tayo. Itatta ko na, tarigagayan dati nasaysaya at apag na edan, kayat na asawen tinailangitan. Dito nga min kakabsatayan no kitain tayo, dito'y lubong awanen ti talged, at dito'y ti amin na klase ti riribo, krigrig at panagbuteng, kan amin nga mabalin nga makapasidduker iti tao, at da amin dito'y lubong. Gapo namat niya po Diyos, insaganaan na dagiti pinili na iti maysa nga pagilian. Gapo na, ituloy tayo, baliwan tayo man na basaen. Tarigagayan dati nasaysaya at apag na edan, kayat na asawen tinailangitan. Gapuna ti Diyos saan na ida nga ibain, nga isu awagan da a Diyos da, ta insaganan na kadakwada ti pagilian. Wow, dahito kakabsat, tidakdakamaten na nga, nailangitan ang pagilian. Dagiti suamin nga pinili ni Apo Diyos kakabsat, in plano na, nga ipan na amin ijay langit. Dahil tati dakdakamaten na, ure ni Apo Jesus nga, nailangitan nga pagarian ti Diyos. Napintas unay kakabsatan na. Ket dayta nga pagilian, maysa nga pagilian nga saanton nga mastrik nga pulos ti kinadakes, saanen nga pulos nga makadapaw di jay, ni Satanas wenno uray anyaman nga basitla nga klase ti pakaumsian. Agsipod ta ni Apo Diyos aman nakabalin amin, isu nga mismo ti mangsalukob kada tayo nga tattao na nga pinili na nga agtaeng sadyay. Ket dayto met lang ti deklarasyon ni Pilipos ni Pablo iti libro na ti Pilipos chapter 3 verse 20 at 21. Tatipan nakipagili tayo adda sa dilangit. Wow, makita yung kakabsatan na. Ni Apo Diyos imbaga na ken ni Pablo impasurat na nga ti pagilian dagiti pinili na ije langit. So kunana tatipan nakipagili tayo adda sa dilangit. Kat manipo di jay urayon tayo met manangisalakan kada tayo nga isu ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Na so urayon tayo itata ti panagsubli ni Apo tayo nga Hesu Kristo.
Tapno umay na tayo alaen, ket iyawid na tayo ije langit nga pagilyan. Datayo nga pinili ni Apo Dios, kasakbayan nga maparswala iti lubong, datayo nga inikan na iti tanda, ti pannakaisalakan. Dayta ti Sabado tanda tayo dayta nga makipagili ije langit. Now verse 21. Isu pabarwen nanto daytoy nanumo abagi tayo, tapno mayasping tayo itinadayag abagina. Ni Pablo dito kakabsat, agsasao, baitente, paltiing ti Espiritu Santo insurat na. Tidakdakamaten dito ni Pablo. Tinakaiturungan na dito nga surat, dagijay pinili ni Apo Diyos, kakabsat. Saan nga dagijay agkadkad? Numan pa'y dagijay agkadkad, kayat ni Apo Diyos nga, awisin ida, ngam saan na nga pilitin ida. No di kat di, dagijay laang agayat nga umawat ken kuana. So da dagijay makipagili iti nailangitan nga pagarian. Napintas unay dito kakabsat. Kat ditoy, kada tayo nga napili iti na espirituan na pannakapili, liklikan tayo kakabsat, wano adaywan tayo, dagijay banbanag nga maipaay iti pannakapili, kadig iti dayaw nga nailubungan. Kakabsat. Saan tayo nga mabalin nga agtaeng iti dua nga kasasaad? Nailubungan nga dayaw, wano pan nakabalin, wano nailangitan nga dayaw, wano pan nakabalin. Saan nga mabalin kakabsat nga addaan tayo iti dua nga kasasaad? Masapul nga addalaeng maysa, iti tarigagay ni Apo Diyos, agtaeng tayo iti na espirituan, ken nasantuan nga pan nakapili. Itatta, dito'y kakabsat, mapantayo kadagiti na italek. Ado dagiti intalek ni Apo Diyos kada tayo. Uray no babasit nga banbanag intalek na kada tayo. Tapno da tayo met, makipasit tayo, iti dayjay aramid kan trabaho ni Apo tayo nga Hesu Kristo, nga rinugyan na dito'y lubong, iso day tatipan na kairakurak, dayjay ayat ni Apo Diyos. Ket iti dayta, awawisin na tayo mutlaeng ni Apo Diyos nga mga ramat kadagiti banbanag nga intalek na kada tayo. Kas pangarigan kuma. Intalek na kada tayo ti basit nga pannakaammo nga mangisao itayat ni Apo Diyos. Mabalin tayo nga sawen daytoy kadagiti karuba tayo laeng. No intalek na kada tayo ti sang kabasit nga kukwa, mabalin tayo met nga aramaten dagita nga babasit nga kukwa, tapno tumulong tayo kadagiti sabsabali nga nangitalkan met ni Apo Diyos. Tapno dadya intalek na kakabsatan na maipakaammo tayo kadagiti sabsabali. Kastamet laeng, no, anyaman dadya mabalin tayo nga aramiden kakabsat. Kasparigan, ammo tayo basit ti tumulong nga agtrabaho, lumakita tayo nga digijay agkasapulan ket wenno masiknan ket mabalin tayo nga aramaten di pan nakaammo tayo tapno tumulong tayo kadakwada. Dagito nga banbanag pagayaitan unay ni Apo Diyos kada tayo. Intalek na kada tayo ti basit pan nakaammo. Dayjay basit nga pan nakaammo kakabsat no aramaten tayo dayjay nayunan na. Kaslagadal tayo kumay ti grade 1. Ti grade 1 kakabsat agsursuro pay laeng addan basit nga ammo na. Ngam mabalin na nukwang ako na iti di adi na nga hampay basbasa, dahito iti letter A, dahito iti letter B. Kasjela ang kakabsat. Ito no dumtengan iti grade 2, grade 3, ada doon ton ti pan nakaammo na. Kas tatayo mo't laeng. No da tayo kakabsat ket patuloy tayo. Ngagdadanggay iti panagad-adal. Panangus-usig kadagito nga kinapudno. Kasla tayo mo't lang estudyante nga dumakdakkel kanumat. Ado dagi pan nakaammo ken pan nakabalin tayo, pan nakaawat tayo. Tapno mabalin tayo mo't nga sawen. Mabalin tayo nga itden met nga parabor kadagiti sabsabali. Mamiris tayo kung makabsat nga amin nga banbanag, uray kabasitan nga banbanag, nga pan nakaammo tayo, intaleken ni Apo Diyos kada tayo deta, rugrugyanan na tayo nga patanuren kadagiti so amin. Aging gana nga datayo mapadakkel tayo nga mapadakkel iti saklang na, iti pan nakaammo ken pan nakaawat kadagiti banbanag, ngaggapo iti saklang ni Apo Diyos laeng. Iti kasta nga rod, no dagitoy nga banbanag nga kupikupan tayo baiten ken kuana. Isu dayjay kunana in kayo ket agbunga kayo kuma.
ket tibunga yu manayon kuma. Dagiti bunga nga kayat ni Apo Diyos nga patauden tayo kakabsat. Dagiti pan nakaiparangarang, dagiti ayat na kada tayo. Dito'y lubong. Usaren na tayo ni Apo Diyos kakabsat, nga mga parangarang iti ayat na. Dito'y lubong. Iti kaasin na, kadagiti tattao. Na? Iti parabor na, kaniti panangisalakan na, gapo kan ni Apo tayo nga Jesus. Dagito iti intalek na kada tayo. Kat no baybayan tayo kakabsat, dagito yung intalek ni Apo Diyos kada tayo, niya nga ron tibanbanag, dayo pan nakapili tayo. Ngam gapo, tada tayo mapagtalkan na, inted namat kada tayo, dagito yung responsibilidad. Kakabsat. Dagito yung responsibilidad tayo, kaslamay sa nga pan nakipasit tayo, pan nakipagkamkamang tayo, iti bagi ni Apo Jesus, nga adda dito'y lubong, tani Apo Jesus agtrab-trabaho, nga maipaay iti pan nakapatalinaed tayo, iti pan nakaisalakan, kan maipaay met, nga pakaisalakanan dagiti sabsabali. Kapuna, inawis na tayo, mapagtalkan na tayo, amuna nga tarigagayan tayo, kan kayat tayo ti makipaset, kadagito yung nga intalimang ni Apo Diyos. Kadagito yung nga plano ni Apo Diyos. Tatta, kuna na dito ket ti bunga yu manayon kuma. So no agbunga tayo kakabsat kadagiti na imbag ken na santuan nga aramid, kahit nasawan manayon, tapno. Ti amin adawaten yu ken ama itinagan ko, itden na kuma kada kayo. Kakabsat dito nga balikas ni Apo Jesus, adu ti agtarigagay unay nga manggunod. Ngem no dadduma, saan damat nga amirisan, saan daw nga kayat ti may bilang kadagiti ay pinili ni Apo Diyos. Kakabsat na ipintas unay nga gundaway ti mapili. Dakkel unay nga pagragsakan, ken dakkel unay nga pakaidayawan iti saklang ni Apo Diyosen. Iti kasta nga rod kakabsat, sapay la kumatadda kayo nga nakaawat kadagito yung adal ken adda kayo kakabsat nga may talimang kadagito nga kinapudno. Laglagi pa nyo lang kakabsat. Dagiti na santuan nga adal, inted mutlaeng kada kayo ni Apo Diyos dayi tanda te pan nakaamiris yo kadagitoy. Hanyo liplipatan kakabsat. Nga amin nga nasantuan nga adal, adda tanda ti pamaneknek, ti panangawat yo, ken pan nakaitalingin ngayon, ken kuana, agpapanpay agnanayo na. Ti maminsan manen nga rod kakabsat, to kabsat yo, iti tangatang Mario daw, agpakada manen kada kayo. Ang kasakbayan, ti panagsisina tayo, sagutan kayo manen, iti may nga teksto. Ket digitoy, dawatek kada kayo nga ikabesa yo. Masarakan da ito iti Efeso chapter 1, verse 4. Nabanggit tayo tatay dito kabsat ngem kayat ko nga alain nyo dayto nga kasmaysa nga liwliwayo kumaka dagiti so amen aldaw man ken rabii. Kasto iti kunana. Kas iti panangpili na kada tayo ken kuana Kristo. Idi saan pay anabangon ti lubong tapno agsanto tayo ket awan ti pakapilawan tay iti sangwanan na. Kakabsat dawatek manen kada kayo, ti pan nakipagtamedyo kanyak, tapno agkararag tayo, iti pangrikip iti dahito yung adala. Amami nga dakat sa dilangit. Anyan nga nakaskas daaw, nga ayat mo kada kami. Anyan nga panangipalgak mo, kada gito yung nga kinapudno. Agyaman kami unay amakan ka. Dawatin mi nga rod. Tulungan na kami amin, o Diyos. Ipaawat mo, Apo, kada giti amin, nga dimngeg. Kan dagiti dumngeg tupay, dagito yung nga kinapudno. Kat itignayam Apo, dagiti posposto da nga makaawat ken umawat, tapno maisalakan da. O Diyos, pagtalineden na kami nga rod, iti amin nga kinaregta ken kinaanep, nga agpatuloy iti panagad-adal mi. Kat dawaten mi ken kapatinayon ti parabor nga aggapo iti saklot mo, maipaaylaeng iti pan nakaitalingan ngan meken ka agpapanpay agnanayonen tapno saan kamin nga may sinaken ka iti uray apagdarikmat bendisyon am Apo dagiti amin nga dimngeg ket pagkaykaysaen na kami iti puso ken rikna nga agdaydayaw ken mangidaydayaw ken ka ket kadagiti so amin ama idaton meken ka tapno maparagsak da ka maparaguda ka ken maliliwada ka ama agpapanpay agnanayonen nga awan inggana amin nga rod digitoy dinawat meken ka maipon amin kanya po mga Jesus anunubot kada kami. Amen. Amen. This is
your Adventist World Radio.